Cukuru ya aana ya Njia Special iri ugwatine bwa kuingwa niuntu bwa kwaga kinya ntanta ya ruuji. Atongeria ba cukuru iji baritaririria bagite ruuji buru niuntu aturi ba cukuru iu noka bakuingira ruuji kuuma kithimene kimwe na kwerekithia ruuji nja ciao. Mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi nariungirite cukuru na gutirimana na ba baria batiriga kunywa ruuji kana kinya kuthamba. Tukurigara ni thina batwi. Batwi turi arimu tutithamba inya njara. Weta kioro, utiona ruuji rwa kuthamba inya njara. Twana tu kirasine, turita inya kioro kirasine. Ni Murungu nampete neema ikumenyera aana ba. Lakini riria beta kioro kirasine, uni nkwaga inya riria twaita kioro kiu, imbi muntu akathamba nio njara. Na mwanka nkoona inya murimo juria jura inya mwarimu, na jura inya twana tu. Itu Mwathani ukethirwa cukuru itiona ruuji ri, cukuru ikaba inya ingi tukaana micii. Nontu ndi na murigo jumunene mono, na inkwigua buthuku mono riria aana ta baba biumbe bibi bitiumba kwaria, bigwita na wiruchia, bitikwona ruuji inya rwa kuthamba njara. Itu ngavana nju twigirue kiao. Ii mantu jari na ururu na maithori, ati cukuru ii ya aana bari na mawathe ya Njia Special iria iri Nturuba Kangete Igembe Central itina kinya ntanta imwe ya ruuji ya gutumira, untu butumite aana na arimu bakagia gia kuria, kunyua na kinya gia kuthamba nakio. Nakio gitumi gia kwagia ruuji kiri antu biumbe nturene kurujukia runthe. Cukuru ii twina thina ya ruuji mono. Tweta rutha, tutikona ruuji rwa kuthamba ciara. Inya uya nkwa pampasi, kana ontu iroko. Ndeta kirasine na wetu wambinga ontu iroko. Ui thina ekwa i ruuji. Rwari inya ntanya ucuru na utibi ndaruma rwari. Mpewa inya pampasi. Ui utibi inya ndakunda rwari na utibi ndaruma na utibi ndaiyaura. Twana tuu bukwona tutinyuite kinya breakfast nontu bwa thina e ruuji. Turitania na institution iria ingi itusurroundite, tukaawa maybe mitungi ili, tukija nio gwatwika utipo yukaumba gutethia twana tuu. Irasi bionthe bitionaa kintu gia kuthambia, kinya kitchen yongwa iria turuaira iti theri, na kinya irasi bitimenya ukarika nontu aana baba bongwa batithambite, batirite, na kinya irasi biongwa biina ruko. Kwou kinya arimu batiumba kuria na aana ba kirasine, nontu aana bakununka. Aana baria baingi inya betaa kioro kinya kuu dorm, gwatwika gutina ruuji rwa utura kuo. Ni ruuji rukwirikana ni cukuru iji yarutungatire tene, iitwe utethio ni kambuni igwitwa Roto. Cukuru yaugwa itirutumira iri yonka, o ti gikundi aturi. Aturi nabo nandi bagarukite na gutwika mpenja. Asanti ya ntigiri yaya kuringwa mathari. Roto Foundation yejire, irenjira cukuru ruuji, irekera pipe ijiri, imwe yumite kiri intake, yeja itangine, kuma itangine, yeja cukuru, in particular pipe ya cukuru. Twikwewa i Roto Foundation milioni 6, itwahakikishire tukuhakikisha ruuji ruu rukunyua ni ntuura ii. Tutayukirie i personal issue. Kethira itwari na nkoro imbi, kana aciari, arimu, fraternity yonthe ya cukuru ii, kethira yari na nkoro imbi, uria yabateri kwethia ni kwita Roto batukuthuria ruuji ndene aa. Lakini tutetherie au, twacwere ruuji aa rukwoneka, kenda runyue i community yonthe ya Sau. Lakini community ira ukilukirira antu bakai bara bacanguri, ibarayukirie itaria ria kuinga ruuji rwa twingwa twashughulikire, twahakikisha rukwoneka rwa community kenda inyua. Indi batu special, Njia Special, iti urunyua, thaa ino utheri turi. Ukibonaga aja nyuma yakwa, ni bojuritwe ni kieba gikinene na kwithikira, ni kwithwa bataria, batanyua, kana bona ruuji rwa kuthamba naru, naku ni kumania na antu bakai ba ntuura iji baria bombite kubaingia ruuji, na nandi bariromba thirikari ijukie ritagari ria mpwi, ni kwithwa kethwa itagari riu ritijukua, cukuru iji iri ugwatine bwa kuingwa. So, iromba riakwa Bwana Dennis, ya nkuromba antu betu ba Meru yonthe bamenye, na ntuura Igembe Central yonthe imenye ya kwamba komiti iria irungamirite ruuji ruu rwetu ruu rwa Ntoitiri ibaruingite na rutukinyira cukuru ya special, na tukayukia hatua, na ndiromba community yonthe ya ntuura ii ya Mukululu na Nturuba yonthe igwatanire ntuku imwe twite Kwombika kithaa twakura pipe, kana tukaruuria rui turerete a, turukure, tururete, kenda cukuru yumba kwithirwa ina rui. Na nkiromba Mheshimiwa Mbijiwe, Mheshimiwa Mbijiwe, MCA wa ntuura ii, aingilie kati, komiti iu kithaa ikubunjwa, ibunjwe, twithirwe twina komiti ingi njeru, ikaumba utetheria, na cukuru ii yumba ikwithirwa ina rui rukwana, nontu aana baa iba bapunguki ni mantu mwanya mwanya, na ibakwitaji rui. Atongoria, through the DC, through the member of parliament, area uria twinwe bwana Derrick Ili, through MCA wetu uria twinwe, bahakikishe rui ruru tugwithirwa twina ru within today kana ruuyu, nontu twarega kwethirwa bo twi community kana aciari ba ntuura ii ya Njia Special, tukayukia hatua njarene cietu, na twahakikisha uti rui rukuma micii ya antu iria iukumwa i rui, twahakikisha uti cukuru ingi ina rui mbere twithirwe twina rui twi cukuru ii. Na twire thirikari, turi antu ba special kana arimu ba special kana community iria ikudirwo na aana ba, we are not happy. Tutigwiritue kabisa, nontu tukutengwa nontu twi special. Utiu umba umbira ruuji rugakundanua cukuru iria iri within, nontu ni aana normal, aana ba betu ba special bo bationa ruuji. So tubere batutegere, na kwethwa ti uu, bainge cukuru ketha yomba kuingika, ruuji rweja, tugacoka nontu tugakwi ni ruko na mpara, na aana no bajitue biu nontu bwa kwaga ruuji. Dennis Mugendi, Weru TV, cukuru ya Njia Special Nturuba, wandini ya Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru.